tu namonyo urang sampilik kariang. Ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja ondanyo irik, kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik, akienyo nyo usie dek bini, lalok di musajik. Ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang Sawahlunto kalua malam, manambang baro basamo-samo. Tarimo kasih jamaah nan lah manjawab salam. Mudah-mudahan masuak sarugo. Lai sadonyo tadanga suaro ambo ka balakang. Tapi ado nan tak manjawek salam, antah dalam ati, antahlah. Ambo ulang pantun ciek ni. Dari Darek ka Tanjuang Alam, singgah ka lapau minum kopi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ndak ambo ibu-ibu maaminin, Bapak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah, serta orang-orang yang berjihad pada jalan Allah dengan harta dan dirinya. Orang-orang itulah pejuang agama yang sebenarnya. Bagi mereka diberi keampunan oleh Allah dan akan diberi rezeki yang mulia. Kiro-kiro manuruik pandapek awak, Bu, rezeki nan mulia tu, ah? Rezeki yang dapatnya tidak kita ukur dengan banyak sedikit, tapi rezeki yang dipergunakan kepada yang diredai Allah, walaupun sedikit, itulah rezeki yang berkah. Bu, kalau di kampuang ambo di Bukittinggi, ado serangga bajalan ka rusuak, namonyo sirangkak, di Sawahlunto, ah. Samo. Ha. Sirangkak ko sudah batalua, ah, tu lah manateh taluanyo. Iyo kan? Ah, batanyonyo ka anaknyo nan kalua dari talua tu, "Yuang." "Iyo, Yah." "Sajak kalian kalua dari talua, baa bantuaknyo ayah?" Iyo kan? Ha. Ayah madok ka namonyo, ka kolok Sijontang, iya kan? Tapi jalan ayah arah ka Sirangkak ko kan madok ka sinan, Pak. Jalannyo kamari. Iyo ndak? Nyo tanyo di induaknyo ko baliak. Lai tau ang a sababnyo mangko ayah bajalan ka rusuak ko? Ndak tahu doh, Yah. Kami kan kalua dari talua. A kok dek kakek ang ndak maliek contoh nan baiak dulu, sahinggo tatiru lo dek ayah. Jadi, pemimpin-pemimpin ko maagiah contoh lah ka urang nan dipimpin. Kalau ado jo pemimpin tatangkok korupsi, Pak, itu ndak ka picayo urang nyo tu, picayolah. Iyo kan? Mungkin tapiliah patang ko dek pitih. Kan banyak jo urang kalau ka dipiliah ko mambagi-bagi pitih. Iyo atau ndak? Jan takuik lo maiyoan, iyo atau ndak? Ha, ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ndak gebrakan makan tangannyo, nan nyo pacaliakan do nan urang ko, manusia ko, Pak, mancaliak pitih ko, incik matonyo itam barubah jadi ijau. Iya kan? Lah jaleh ka nyo tatapkan lah 2 bulan iko nan ka den piliah, ha. Dapek pitih 250 pagi ka mamiliah tu. Ha, barubah pangana sakali. Jadi, ambo ka mati lai kecek sirangkak tadi. Kok baraja kalian bajalan, ka ma madok ka sinan langkah di. Jadi kecek anak sirangkak ko. Lah mati inyiaknyo, lah mati mamaknyo, lah mati apaknyo, lah mati induaknyo. Lai barubah jalannyo sampai kini? Ambo itu nan ambo khawatirkan, Pak Wali. Kalau pejabat ko ndak maagiahan contoh ka rakyat, jan dialok roh rakyat nan ka baiak lai. Iya kan? Ini, Nabi ba mangko berhasil dalam masa 22 tahun, 2 bulan, 22 hari. Karena yang diperlihatkan itu akhlak. Kalau di pusat kini, Pak, dikritik pemerintah ko, Pak, awak tangkok sakali. Tu, Pak. Ambo bangko mau kritik jo, ambo lah umua ambo lah 74, kok nyo tangkok nah masuak tansi, mati ambo, ambo mati syahid. Oh Allah, tunjuakilah sagalo pemimpin kami ko, supayo nyo bertindak yang benar, ya Allah. Ndak buliah disumpah doh, Pak. Baitu, kalau di pemimpin ko disumpahi, Pak, sarangkek mundurnyo sadonyo. Pak Wali Kota Sawahlunto mundur, Bupati Sijunjuang mundur, Bupati Dharmasraya mundur. Kiro-kiro jadi a nagari ko? Ndak ado nan mamimpin, Pak. Urang ka mananti banyak, hanyo parang itu, tambah sansaro. Jadi, awak mandoakan supayo pamimpin ko manampuah jalan luruih. Nan salahnyo tu kito ingekan. Kok ndak ingekan, ndak takana dek nyo, Pak. Harus diingekan. Jadi, kini karano lah banyak pamimpin ko nan jalan cucu di ambo, jan berang kalau ambo ajai. Iya kan? Awak bacito-cito nagari awak ko elok. Ibu kalau ado suami maniayo, iya kan? Doanyo, "Ya Allah, saya tahu suami saya ini Engkau yang menjodohkan dengan saya, tapi capeklah nyo ambiak, ya Allah." Bab itu, ambo taniayo se dinyo taruih. Jangan. Jan ibu amalan itu ndak. Jangan. Doaan baliak, "Ya Allah, anak ambo lah talanjur ampek jo inyo. Peloklah akhlak suami ambo ko, ya Allah." Sambia awak mandoa tu, bausaholah awak dima kalamahan awak mangko suami ko nakal. Ambo tunjuakan caro supayo nyo jan nakal, yo, Muak. Ibu-ibu muda ko nan gaek ko ndak lai, nan mudo. Ibu-ibu muda. Ha. Ibu-ibu muda sajam lai suami ka pulang. Sarupo Pak Wali ko kan nyo mudo, Pak. Bininyo pasti mudo lo. Iya kan? Satangah jam lai uda awak ka pulang dari kantua, awak mandi lai. Diagiah katiak Rexona. Tu badan ko dilulur sadonyo jo hand body, dilakekan aleh badak nan merah tu namonyo. Ha, tu. Mamerah pipi ko dek nyo, ha. Iya kan? Ah, tu dipakai parfum. Ah, dibuekannyo kopi dilatakan di ateh meja. Baitunyo pulang, lai sehat sada? Da. Lai, Diak. Uda ka minum kopi dulu, ka paralu jo ambo. Ditanyo saleronyo, lai tadanga di kalian tu. Ha, itu. Ya kan? Ha. Baitu. Laki-laki ko ndak. Iya kan? Terpenuhi selera ranjangnya, terpenuhi selera makannya di atas meja, bara tinggi karambianyo panjek mah. Tamasuak buya tu, buya, iyo. Ambo dek istri ambo pandai, Bu, taganyo nyo ndak ado lai. Gaji ambo agiahan ka inyo, saudara. Pitih mangaji ko ambo agiahan jo amplop-amplopnyo tu. Yo, untuak buya lai, kan itu? Ado lo sabagian jamaah ko, kalau nyo agiah ambo amplop di pangurus masajik. Ado ruponyo urang kayo nan jadi sponsor sinan. "Buya, ko rasaki Buya, tek." Lah nyo agiah dek pangurus tadi, cek. "Ai, ko nan dari ambo lo, ah, tu ambo simpan tu." Tapi bini ambo tu, Bu, santiang mancari pitih, di ma ambo suruahan nampaknyo. Ini bapak-bapak, ini bapak. Lah di dalam karuang banta dilatakkan, tak basuo. Pitih dah, kada aja. Rupo di rumah tu nyo pareso sado. Pak, jadi makna hijrah sacaro harfiah pindah. Ya kan? Ha, mako sudaro kito di Jawa dapek tingga di Dharmasraya. Ya kan? Ha, namonyo transmigrasi, bahaso Islamnyo hijrah, bahaso awaknyo pindah, bahaso Bulandonyo evakuasi, evakuasi. Kalau biasanya ibu tidak rukun dengan suami, Bu, di tahun baru ko rukun lai. Payah mamaliaro anak, kalau mamaliaro ado anak agak barampek, kini lah kuliah. Awak pisah-pisah jo udanyo, pak jo ayahnyo, payah mamaliaro anak. Tapi kalau baduo awak bisa baiyo-iyo kan. Jadi baa caronyo, syukur dan sabar itu sajo. Kalau pambangih suami ibu, jan dilawan, "Apak kau," kecek. Ya kan? Jo ekspresi wajah sakali tu kejam. "Apak lah maningga dah, jan uda baco jo. Badoso awak." Itu sajo jawabnyo, jan apak ang lo kinyo. "Amak kau," je. "Amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai ambek ko," je. Ya kan? "Pandi kau, ambo yo lapeh SD nyo uda lai kuliah, aja lah ambo. Kan itu gunonyo uda tinggi sekolah, aja bini uda ambo ko, kok pandi aja." Nyo tambah jo ciek lai, nyo emosi, "Gilo kau," je. "Yo malang nah uda dapek bini gilo tu lah," lai. Jadi apak acuah salah bini nan mantiak tu. Pelok sajo nyo bansua-ansua, jan ditinggaan. Ditinggaan iko, dituka nan lain, Pak. Gak 100 kali awak nuka bini ko, Pak, picayolah, Pak, jo ambo, dek sabab bini apak ndak elok, kecek apak, 100 kali apak tuka. Urang Cino nan padusi, asalnyo dari tulang rusuak bengkok. Urang Japang, tulang rusuak bengkok. Urang India nan parah nah, karajo saketek mangecek banyak. Tar, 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 tar. Karajo saketek ni. Makan banyak lah tu. Ya kan? Kalau urang Japang mangecek saketek, karajo rajin tu ka maju. Ah, urang Indonesia ko nan paliang parah. Nan nyo kecekan, lain lo nan nyo karajoan. Itu, Pak. Itu Indonesia tu. Nan mangecek itu ndak ambo tu doh, Gus Dur. Gus, coba terangkan bangsa-bangsa di dunia, Gus. Nan paliang rajin bakarajo tu Japang, Amerika, Cino. Iyo majunyo? Iyo, nyo ngecek ndak bara. India kecek se nan banyak, karajo saketek, filem panjang. Apak lai nonton filem India tu? Lah 2 jam alun nyo abih filem tu lai. Kan? Ha. Curitonyo tigo sajo nyo, bercinta, main di kabun bunga, atau cakak. Tu filem India tu. Ya kan? Ha. Ah, kalau Indonesia bagus, ndak ado masuak kategori Indonesia ko. Lain nan nyo omongan, lain nan nyo karajo. Ya kan? Itu. Ah, kalau lain nan dikecekan, lain nan dikarajoan tu, di tahun baru ko ubah lai. Ah, jadi, kalau jaleh mukasuik hijrah tu, jadi hijrah tu harus lebih baik semuanya dari yang berlalu. Lebih-lebih cara kita ah, kini ado cek untuk lebih baik awak. Ambo tadi diagiah karateh. Kalau namuah awak mambantu sabanyak, wah, banyak pitih dapek. Walaupun tadi lah jalan celengan, ai ko wakaf leh, turuik se pangurus nanti. Ya. Jadi kadang-kadang ustaz ko disuruah mintak sedekah, mangundang ngaji, Pak. Makonyo. Tapi inyo nan elok ko. Ustaz, bantuan sumbangan wakaf, infak, sedekah untuk melanjutkan pembangunan rumah imam. Ha, bara ka eloknyo jadi imam tu, dibuek lo rumah. Urang rumah lai nyo carian. Ya kan? Dan lokal TPQ Masjid Agung yang sedang berjalan dengan biaya lebih kurang 250 juta. Pak pangurus jan cameh, cem. Baru itu, di kadai banyak bahan bangunan. Pitih jan dirusuahan, ado dalam saku jamaah. Kalau jamaah sabanyak, wah, 1 juta saurang. Atau 500 ribu saurang. Atau 250 ribu saurang. Banyak jo pitih dapek. Ah, tapi beko nan ka bawakaf tu turuik salah pangurus. Ambo mauraian supayo ibu jo apak ambo bawakaf untuak mambangun iko. Kelanjutan anak awak memajukan, mengamalkan, memahami, sabab baliau nan mangecek tadi, bacaan nan paliang bahagia apo? Al-Quran. Tarimo kasih yo, Pak. Apak agiah lo ambo bahan. Beko ambo sampai lo di tampek lain. Bahagia di rumah tangga nan paliang rancak, akur suami istri tu ndak ado carai. Ya kan? Ha, itu bahagia nan paliang rancak lo dalam kito majelis taklim di masjid. A nan ka dibawo talingo jo ati, a nan ka ditinggaan muluik. Jan ustaz narang kaji awak maota lo, tu kurang aja awak namonyo. Artinyo. Ya kan? Nah, tu. Bu! Lai sehat sajo, Bu? Bacarito ambo ciek deh. Ado manusia ko masak buah durian. Awak kan tahu jo durian sadonyo. Durian kalau masak, bah, dijuluak atau, bah? Ndak, lansuang jatuah sorang, mangicik lo nyo tu. Bam! Ado lah jatuah, ko lah masak, makanlah. Lai ado lamang, ha, nyo agiah sakali tu pasang. Ado buah masak, kuliknyo coklat, nyo bagatah, a tu. Manggih. Ado ndak nampak di ibu, di apak, manggih nan jatuah sorang? Indak, Pak. Manggih tu bara nan ka masaknyo, ndak amuah jatuah, Pak. Ah, makonyo dijuluak, ah, ko untuak panjuluaknyo nan ambo kecek ko. Mudah-mudahan banyak nan durian tajuluak daripado manggih. Kalau banyak urang bawakaf isuak, Pak Pangurus, aratinyo tu durian banyak. Tapi kalau setelah dijuluak ko indak juo tu, ah, tu namonyo urang sampilik kariang. Ari ujan payuangnyo kapik, inyo takaja ondanyo irik, kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik, akienyo nyo usie dek bini, lalok di musajik. Ha. Bu! Banyak, kalau ado di ibu basuo manggih tanpa dipanjek, tanpa dijuluak, ado di bawah batangnyo talatak, ah, baliakan. Pasti sabalah lah abih ditupai. Jadi, manggih nan jatuah tu dimakan tupai. Ah, jan awak masak buah manggih ko, kalau pangurus mintak infak, kaparaluannyo untuak anak cucu awak, pandidikan maso datang. Iyo apo indak? Ha. Ndeh, kapatang ko cucu ambo, Bu, lulus di UI Fakultas Kedokteran. Sadonyo manangih, adiaknyo manangih, kakaknyo manangih, induaknyo manangih. Tu ado lo ambo caliak urang batandiang lagu di HP, di anu, di TV. Namonyo Idol di balakangnyo. Jadi juara anaknyo, ndak tangguang lo tangih. Tapi lai ado urang manangih, anaknyo ndak pandai baco Quran? Ndak ado doh, malah guru TPA, guru, ah, baranti se lah ngaji, cek. Guru TPA tu mintak pitih panjang memang, cek. Akia anaknyo jadi anak sirangkak, disuruah luruih bajalan nyo ka rusuak. Ha, tu. Nah, jadi, urang banyak manyangko kalau awak bainfak, basidakah ko, nan dapek pahalo sajo. Ndak, Bu. Pitih awak tu diganti dek Allah. Ambo lah marasoan. Ibu-ibu lah marasoan sadonyo, mah. Ndak ado kito nan miskin dek bainfak doh. Iyo kan? Nah. Ndak ado. Nyo ganti dek Allah baliak. Paliang ketek gantinyo bara? 10 kali lipek. Nan manangahnyo bara? 700 kali lipek. Nan banyaknyo bara? Tidak berhingga. Kito urang ciek-ciek lai ndak panek lai, Bu, basimpuah. Ha. Nan 10 kali lipek tu, ado Ali bin Abi Thalib, bininyo sakik, taragak jo buah korma mudo. Nyo cari ndak ado urang nan babuah kormanyo. Taruih nyo ka pasa. Nampak kurma ko diago sarial, ka mambali lai disangko dikaruak saku, kironyo ndak ado pitih di dompet doh, karatu namo se nan adonyo. Yo kan? Apo iyo ali ko pulang, lai ado dah, kecek bininyo. Lai, tapi pitih ndak ado. Ah, jua kain awak ko. Tapi Ali bin Abi Thalib tu jo istrinyo miskin, bahaso kampuang ambo di Bukiktinggi, bansaik. Nah. Ado lo urang kampuang ambo tu, iya kan? Hanyo bahasa Indonesia kan miskin ko ndak dapek dinyo. "Orang tua saya bangsat." Ya, itulah. Itu lain lo artinyo tu. Kalau bangsat tu. Jadi, lah dapek buah dalimo ko lah dibayia, kain dijua, ka malangkah pulang lai, ado urang gaek batuak darah. "Nak mudo, tolong apak, nak. Lah banyak urang lalu tadi, dek apak busuak, mungkin darah jo nanah ko kalua dalam muncuang. Ndak amuah urang manolong, tolong ambo, nak." Ali ko dek urang taat, nyo tolong. Nyo barasiahan darah-darah tu. "Lai makan apak, Pak?" "Ndak ado makan doh. Lah 10 ari. Tu mangko tambah lamah badan ambo mungkin." "A nan ka lamak di apak, Pak?" "Buah kurma mudo, nak." Lai ado dek Ali? Bara? Cieknyo. Antah nampak digaek ko Ali macik tu, antah baa. Iya kan? Ya Allah, istri saya sakit, tapi dia masih muda. Orang ini sakit, dia udah lansia. Ya Allah, walaupun istri saya sangat kangen dengan ini, saya mau berbagi ni. Nyo karek kurma tu, makanlah, Pak. Urang gaek tu kan makan nyo mandoa. A doanyo, "Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Dalam ma doa tu kan? Di dalam Al-Qur-, doa sia tu, Ustaz? Doa Nabi Ibrahim dulu. Di ibu kalau sakik, ya kan? Doa tu baco, jan picayo na jo ubek ka manyehatkan. Indak batuak urang gaek tu lai doh. Talok duduak dinyo. "Tarimo kasih yo, nak, jadi ubek di apak. Alah tagok badan apak?" "Ndeh, alhamdulillah, tagok badan ambo." "Lai ka talok dek apak bajalan?" "Insya Allah, nak." "Ambo pulang lo yo, Pak, istri ambo sakik lo." "Pulanglah, nak. Kalau nanda ndak keberatan, nak kuek na tulang apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, bah. Jawablah, jan naniang, eh. Kalau awak Ali, bah. Bini taragak jo itu, kain inyo nan bajua, lah diagiahan sakarek ka urang gaek ko, nan sakarek ko lah nyo mintak lo. A kok awak Ali, bah. Ambo yakin, nak, kok urang Sawahlunto ko Ali, ya, mati se lah gaek lah, cek. Iko bini den sakik lo di rumah lah, den agiah sakarek, apak mintak se sakarek lah, cek. Tapi Ali ni luar biasa, Pak. Didikan Rasulullah, dari golongan anak-anak beliau yang duluan masuk Islam. Ya Allah. Yang miskin itu saya, ya Allah. Engkau maha kaya, saya miskin, Engkau maha kaya. Saya yakin kemahakayaan Engkau itu yang akan menceraikan solusi untuk saya. Nan ka ambo bawa pulang ndak ado lah, tapi ambo yakin Engkau mambantu ambo. Itu nan namonyo hakul, ado ainul yakin, ado yakin, ado ainul yakin, ado hakul. Ali ko lah sampai ka hakul yakin tu, Pak. Nyo agiahan nan sakarek tu lai. Nyo makan urang gaek tu, Pak. Talok dinyo lari, nyo cigin se lai, ndak ado cek caliak ka balakang. Cigin se lai. Ali mandoa, "Ya Allah, hanya dengan sebutir buah korma muda, Engkau berkenan menyehatkan orang tua tadi. Orang tua saya juga sudah tua, ya Allah. Jadi saya sangka itu seperti orang tua saya. Yang akan saya bawa pulang tidak ada lagi, ya Allah. Tapi saya percaya Engkau Maha Pemurah." Iyo tasiok-siok je langkah Ali ko, Pak. Ba manjawek kecek urang rumah beko. Untuang se bininyo anak Nabi, kok urang Talawi je. Lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bao pulang. Nah. Kan? Alah jalan wali ko. Tibo di laman, takajuiknyo istrinyo tersenyum, duduk di teras rumah, di kursi, batang korma. Alun ado sofa sarupo kini lai, nyo bansek lo mah. Tunggu korma nyo buek kursi. Istrinyo ko lah bajilbab, walaupun ndak alus, sederhana, karena dia cantik, taat, rancak nampaknyo Fatimah tu. "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Ketika miskin, abang lulus diuji Allah." Urang gaek batuak darah tu kecek ayah, ayah tu sia? Nabi. Itu ndak manusia, Bang. Itu malaikat mauji kaimanan abang. Ayah tahu Ali ni pasti lulus dengan ujian. Jadi itu malaikat kironyo. Tadi nyo lari sajo, kato Ali, nyo ka rumah awak, Bang. Manga? Mambawa ubek untuak ambo, cek. A ubeknyo, Diak? Iyo, kurma mudo. Lah ambo makan itu, Allah manyembuhkan ambo seperti nan abang liek ko. Naiaklah abang ka ateh rumah. Di ateh meja ado bungkusan. Itu kato malaikat tu untuak abang. A isinyo, Diak? Ndak tahu ambo doh. Bang, kok ndak diliek? Khianat ambo kalau maliek, sabab ndak untuak ambo. Untuak a? Ha, bara lo jujur bininyo tu, Pak Wali. Kok bini Pak Wali lah nyo kakeh malakik Pak Wali tibo tu. Kan? Ha. A isinyo ko, nyo ingin tahu kan? Nyo bukak dek Ali, kiro 10 buah dalimo. Tu paliang ketek balasan Allah tu, Pak. Nan kaduo, urang manafkahkan harta sama dengan nanam satu biji, ambatat sab'a sanabil, tumbuahnyo tujuah tangkai. Dalam satu biji, tujuah tangkai. Dalam satangkai, 100 biji. 7 kali 100 bara? 700. Pak, bacurito ambo saketek lai, wakatu Isya 40 minik. Wakatu Asa. Wakatu Isya lamo na lai. Apak lah ka Amerika? Alun lai? Ambo alun lah lai. Ka Australia lah. Itu dek diimbau urang mangaji, kok jo pensiun mah ka sampai kinan. Urang pensiun ko lah bagabuang jo PDIP mah, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ya kan? Bu. Oh, Bu. Ado anak muda umua 10 tahun di Amerika tu, namonyo Edward Kelly, agamo Islam. Tapi malang nasibnyo samantaro. Ado, ayah jo induaknyo maningga jarak 10 minik sajo. Tapi urang taat, suami istri tu. "Edward Kelly." "Iyo, Ma, Pa." "Kalau iyo mama jo papa maningga, warisan ndak ado, Nak. Cuma kami punyo harato untuak satahun mamakan. Kalau abih tu bakarajo dek Nak, jan mintak-mintak. Urang mintak-mintak hadir di akhirat nanti, murah se tandonyo nyo." A tu. Urang tu bajalan bisa, nyo pakai kapalo, pakai muko, pi dagiang mukonyo ndak ado. Jadi, urang kalau pamintak-mintak, Pak, urang ndak cacek badannyo, nyo biaso-biaso badannyo, tagok, pi karajonyo mintak-mintak. Ah, itu mukonyo ndak badagiang di akhirat nanti, Pak. Tulang, eh. Iya kan? Nah. Urang mintak-mintak di zaman kini ndak urang bansaik sajo, Pak. Mintak proyek, mintak pangkaik. Ako sansaro, indak kanaah. Kalau ndak kanaah, iduik ko ndak ka pernah puas je lah. Tapi kalau kanaah, mansyukuri nan ado, itu labiah dari urang kayo. Ya kan? Jadi, paruiknyo lapa, simpanan nan untuak makan satahun ko lah abih. Mamintak-mintak ndak buliah. Nan paruik ko ndak bisa ditahan. Ya Allah, daripado ambo mancilok, ya Allah, izinkanlah ambo mamintak sakali ko. Nyo dakek rumah urang, rumah urang ko urang jaleh kue. Nyo tokok pintu di lua. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak padusi umua 8 tahun. Barangkali ko umua 10 ah. Ah, kaba, Bang, a nan bisa awak bantu, cek. Dek mintak-mintak ko ndak buliah, nyo ka mamintak, takana pasan amaknyo, badutonyo ka anak tu. Ndak ado doh, ndak, maafkan abang yo, Diak. Abang ndak ado ka dikecekan doh, cek. Rupo adiak tu arif, tahunyo, "Bang, abang awak caliak pucek, muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang kalaparan kan?" cek. Ya kan? A nan paralu dalam iduik sarupo anak ketek umua 8 tahun tu, arif. Ambo kalau ado urang caliak jam sadang mangaji ko, Pak, ambo baranti se lai. Tu tando lah panjang lah kaji tu, nyo caliak jamnyo tu. Indak batuaknyo sakali. Jan caliak jam dah. Ha, wakatu asar lalu lai. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo ambiakan dek anak tu ka balakang roti bakar. Isi roti tu dagiang, talua, sayua. Ndak salah ambo namonyo kini sandwich. Atau susu kambiang angek sagaleh. Ko bara balinyo ko, Diak? Ndak mambali, Abang, ko sadakah. Siko se lah Abang makan lai. Sabalun dapek karajo. Lai agak 10 ari nyo sinan, dapek mandeh angkek, kayo dek nyo. Iya kan? Urang tu ndak baranak, nyo bawa ka rumahnyo. Nyo sarahan sekolah. Masuakan sekolah. Kiro barangkali ko utaknyo utak minyak, baitu diangekan jalangnyo. Ado utak urang, utak talua diangekan bakunyo. Pintar dia. Akhirnya, 16 tahun kemudian, dia jadi dokter spesialis penyakit dalam. Iya kan? Dek inyo itu tu malayani urang santiang, iya kan? Dia, kaum muslimin, para jamaah, tidak kasar, dipercaya dia menjadi direktur utama rumah sakit kanker. Anak umur 8 tahun tu, tu lah gadih lo. Kiro malang lo nasibnyo, dapek sakik payudara, kanker payudara, lah stadium 4. Ah, dirujuk, barubek ka rumah sakik tu, mancaliak surek rujukan, manangih barangkali. Ingatannyo kuek, "Ya Allah, rupo nan sakik kini ko anak ketek 16 tahun nan lalu, nan pamurah, ya Allah. Nan maagiah makan anak yatim. Anak yatim tu ambo, Engkau tahu, ya Allah. Ko panyakiknyo barek, kalau menurut dokter. Tapi yang menyembuhkan bukan dokter, bukan obat yang paten. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin, walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila sakit, Engkau yang menyembuhkan, ya Allah. Tolong ambo, ya Allah." Baa caronyo minta tolong, acoknyo bahubuangan jo Allah. Zikir, salat tahajud, salat duha, salat hajat. 6 bulan sudah tu sehat anak ko, Pak. Lah sabulan sudah sehat tu dipareso, mati sel-sel kanker tu sado. Sehat total. Tapi ka mambayia manangihnyo. Ndak tangguang mahanyo doh, Bu. 6 bulan sakik, sakik barek. Itulah biaya rumah sakik. Nyo manangih tu tadanga suaro di lakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dek. Saya adalah Eworkeli, anak yatim yang engkau tolong beri makan 16 tahun yang lalu. Sekarang Allah membalas apa yang kamu kerjakan itu. Pulanglah, Dek, kamu ndak bayar." Ah, cubo bayangkan, Pak. 16 tahun nan lalu baru manarimo. Ya kan? Nah, tu para jamaah nan nyo agiah roti tu, jo susu kambiang. Pereng. 2 bulan sudah tu anak gadih tu capek rambuiknyo tumbuah baliak. Nyo kan bakemo tu. Dek nyo mudo baru capek segarnyo. Ndak tangguang rancaknyo anak gadih tu kiro tu. Kanai ati Eworkeli ko, Pak. Nyo ndak amuah pacaran, pacaran ko samo jo kredit Honda, abih wakatu 6 tahun inyo. Rancak dilamar se lai untuak jadi istri, awak lansuang dapek nan halal. Kalau urang pacaran ko, Pak, nyo bao ka apo? Nyo bao ka sinan. Ibaraik randang lah nyo cubo-cubo jo ladonyo ko. Alah pucek se dagiang ko. Jadi, nan bujang-bujang, ado nan bujang, Pak? Ah, menikah. Langsung se menikah. Berkenalan, diketahui siapa keturunannya, menikah. Bagaimana adab dan akhlaknya? Iya kan? Awak langsung halal, tapi kalau pacaran haram. Ustaz ndak bapacar maso bujang? Iyo, sari tu ambo alun tahu. Tapi nan bujang-bujang ambo tagahan kini pacar ko lai. Banyak seleksinyo kini. Banyak padusi ko kini bulu mato palsu. Nyo baitu, kalau ado padusi di camin, itu-itu ceknyo. Atau bulu mato palsu mah. Sadang bulu mato nyo se palsu, apo lai janjinyo. Bu, lai baminum aia? Ambo nampaknyo dibuekan teh talua. Nan manyuruah ndak ambo ko doh, Pak, ayam. Ayam masa kalua taluanyo, "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak je lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu aratinyo tu? Ko talua dah lah kalua, buekan ustad tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah se, marapuang galang-galangnyo. Ha, tu. Akhianyo nyo lamar pasiennyo ko. Ah, katonyo, nyo lamar jo bahaso Inggris. Di ambo ndak dapek bahaso Inggris ko, kecuali nan ka paralu di ambo. Biko ado dapek di ambo bahaso Inggris mah, ibu danga ko. Nan iko ko dapek di ambo tu. Ah, dituka sajo bahaso Minang. Ah, kecek Edward Kelly ko ka pasiennyo tu. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Cubo ibu ulang pantun tu baliak. Bu, ibu sudah sakik kareh, 6 bulan lah sehat. Dek pernah mananamkan jaso baiak, sidakah roti jo susu kambiang, nyo baleh dek Allah, ndak mambayia di rumah sakik. Kini direktur rumah sakik tu kanai ati ka ibu, nyo lamar, ibu tulak. Ah, itu iyo tu. Kalau ditulak tu mamutahan santan, Pak. Iya kan? Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris, indak lo dapek di den. Ya kan? Kito pindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak. Manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati. Iman di dado digoncangnyo, bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, "Hatiku dalam hatimu." Kalau baitu, tu lah jinak merpati tu. Ya kan? Alah itu lah. Ha. Babunyinyo, Bu. Nyo nan payah itu lah. Awak nak nio urang indak. Cinta bertepuk sebelah tangan. Nikahnyo. Di rusuak rumahnyo ado musala alun sudah. Ah, bialah kami se manyudahan baduo, Pak, keceknyo ka masyarakat sini. Nah, baduonyo manyudahan. Iko rumah tahfiz ko ndak baduo se awak doh, sabanyak ko ah. Ya kan? Ko indak nah ari kini, sidakah nan tadi ka nyo etongnyo dek pangurus, nyo umuman beko mah. Supaya cepat ini selesai, anak-anak kita menghafal Al-Quran, dia menghafal tu baulang-ulang. Pahalo mambaco Al-Quran, ciek huruf, 10 pahalo. Nyo ulang-ulang mambaco taruih. Barakali nyo baco, ibu jo apak nan sato mambangun gedung ko, mailia pahalo saruih bacaan anak cucu awak tadi. Tidak akan pernah rugi berinfak untuk kepentingan agama. Tidak akan pernah bangkrut. Akan semakin ditambah oleh Allah harta orang yang pemurah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.